51 anyos, soltero, kan Zone 5, San Felipe, Naga City. Aki Ninda Julian Reyapor asin Josefina Dichoso. Buot mag-agom ki Edeline Sarion, 38 anyos, Daraga, kan Zone 5, San Felipe, Naga City. Aki Ninda Petrolio Azor asin Demetria Sarion. Si Eric Baron Berano, 29 anyos, soltero, kan Liboto, Naga City. Aki Ninda Efren Verano asin Delia Baron. Buot mag-agom ki Sara May Carillo Bacares, 29 anyos, Daraga, kan Liboto, Naga City. Aki Ninda Orsino Bacares asin Salve Carillo. Si John Leonard De Leon Navarro, 26 anyos, soltero, kan Calawag, Naga City. Aki Ninda Bernardo Navarro asin Belinda P. De Leon. Buot mag-agom ki Eleja Buena Obra Riva, 24 anyos, Daraga, kan Calawag, Naga City. Aki Ninda Claudio S. Riva asin Nelia Buena Obra. Si Rudy Pante Cambe, 28 anyos, soltero, kan Dayangdang, Naga City. Aki Ninda Rodolfo Cambe asin Mary Ann Pante. Buot mag-agom ki Maria Kathleen Timuhar, 28 anyos, Daraga, kan Bagong Bayan Sur, Naga City. Aki Ninda Mari Lumuhar. Si J. Marco Perdigones, 28 anyos, soltero, kan Zone 7, Pamukid, San Fernando. Buot Aki Ninda Joselito Perdigones asin Marilyn Marco. Buot mag-agom ki Cherilyn Francisco Fuentes, 26 anyos, Daraga, kan Zone 7, Pamukid, San Fernando, Camarines Sur. Aki Ninda Anesito Fuentes asin Annalyn de la Cruz. Si Rico B. Bonyon, 46 anyos, soltero, kan Greenfield Street, Peña Francia, Naga City. Aki Ninda Virginia Bonyon asin Ruben Bonyon. Buot magagom kay Arlene Poliente Bonyon, 47 anyos, Daraga, kan Greenfield Street, Peña Francia, Naga City. Aki Ninda Jaime Poliente asin Francisca Poliente. Si Marco Bustarga, 47 anyos, soltero, kan Greenfield, Peña Francia, Naga City. Aki ni Felisa Butarga, buot mag-agom kay Mary Ann Bustarga, 46 anyos, Daraga, kan Greenfield, Peña Francia, Naga City. Aki Ninda Rodolfo Poliente asin Simeona Poliente. Si Zay Alex Senyar, 47 anyos, soltero, kan Greenfield, Naga City. Aki Ninda Ififanico Senyar asin Esther Senyar. Buot magagom kay Eden Senyar, 47 anyos, Daraga, kan Greenfield, Peña Francia, Naga City. Aki Ninda Orsenio Velasco asin Rosarvo Velasco. Si Diosdado Delmo Sulit, 38 anyos, soltero, kan Zone 7, Sagrada Familia, Peña Francia, Naga City. Aki Ninda Maximus Sulit asin Librada Delmo. Buot magagom kay Judith Bayos Beria, 31 anyos, Daraga, kan Zone 7, Sagrada Familia, Naga City. Aki Ninda Sardito Beria asin Josephine Bayos. Si Alberto J. Dorante Asada, 39 anyos, soltero, kan Greenfield, Naga City. Aki Ninda Alberto Asada Sr. asin Senaida Durante. Buot magagom kay Rowena Endaya Arevalo, 39 anyos, Daraga, kan Greenfield, Naga City. Aki Ninda Pedro Arevalo asin Maria Elena Endaya. Si Romulo Retreta Orbon, 35 anyos, soltero, kan Zone 7, Sagrada Familia, Peña Francia, Naga City. Aki ni Dipuntong Antonio Orbon asin Maxima Retreta. Buot magagom kay Richilda Ohano Amelano, 45 anyos, Daraga, kan Zone 7, Sagrada Familia, Peña Francia, Naga City. Aki Ninda Jaime Amelano asin Ofelia Ohano. Si Archival Espares Bonite, 37 anyos, soltero, kan Jacob Extension, Liboto, Naga City. Aki Ninda Jose Bonite asin Beatriz Espares. Buot magagom kay Nichelle Sabas Shelo, 38 anyos, Daraga, kan Jacob Extension, Liboto, Naga City. Aki Ninda Froilan Shelo asin Estelita Sabas. Si RJ Frias Bustamante, 27 anyos, soltero, kan Jose Perez Street, Calawag, Naga City. Aki Ninda Ernesto Santo Domingo Jr. asin Ruby Bustamante. Buot magagom kay Yania Pelaez Tesorero, 26 anyos, Daraga, kan Peña Francia, Naga City. Aki Ninda Godofredo Tesorero asin Virginia Pelaez. Si John Erasmo Marie Galvo, 29 anyos, soltero, kan Panicuaso, Naga City. Aki Ninda J.M. Galvo asin Consuelo S. Alvero. Buot magagom kay Verna E. Prito, 36 anyos, Daraga, kan Panicuaso, Naga City. Aki Ninda Vicente Prito asin Nerna T. Escaliona.
Si Jorel A. Olabiaga, 27 anyos, soltero, Canpacol, Naga City. Akin inda Joselito Olabiaga, asin Maribel Amado. Buot magagom ki Caitlin Joy B. Fortuno, 27 anyos, Daraga, Canpacol, Naga City. Akin inda Casimiro Fortuno, asin Prima Donna Baleta. Si Charo Basalote Ala, 37 anyos, soltero, kang Aicefa, San Felipe, Naga City. Akin inda Rafael Ala, asin Aida Basalote. Buot mag-agom kay Maricel V. Calalo, 35 anyos, Daraga, kan Aicefa, San Felipe, Naga City. Akin inda Roberto Calalo, asin Mirna Verdadero. Kung si Simon po ang nakakaaram na may makakaulang sa pagresibin kan banal na sakramento ng matrimonyo, tulos man po na magdulok sa satuyang kura paroko o magdyan sa opisina kan satuyang parokya. Salamat po. Diyos marhay na aga po, liwat sa saindo mga tugang. Ngunyan po sa tuyang pinagsaselebrar ang Santissima Trinidad. Ang tema kang sa tuyang selebrasyon iyo ang pagkamuot ang ngaran ng Diyos. Sa pagselebrar niya to kan solemnidad nin Santissima Trinidad, sa tuyang ipahayag nin may kaugmahan ang sa tuyang pagtubod sa sarong Diyos na may tulong persona. Urog niya tong masasabotan ang katotoohan manunungod sa Santissima Trinidad kung sa tuyang paghuhurop-huropan ang mga gawi nin pagkamuot ning Diyos Ama bilang sa tuyang kaglalang, nin aki bilang sa tuyang paratubos, asin nin Espiritu Santo na nagpapabanal sa tuya, tanganing makalaugman kita sa kahadean ning Diyos. Ang Santa Misa tapungon yan, pamamayuhan kan sa tuyang namumutan asin ginagalangan na Parochial Vicar, Reverend Father Junicio Gavino. Matindog na po kita. Sa ngaran ka namasin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Hesu Kristong kagunanan tan pagkamot kan Diyos, asin pakisumaro kan Espiritu Santo,
mapas sa indugabos. asin sa saimong espiritu. Mga tugang akuntan sa itong makasalan, tanganing magkanig ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan asin sa inyong mga tugang. Sa nagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa giba asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadyaho ki Santa Maria, Dani na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa inyong mga tugang na kipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa tang Diyos sa makakamhana sin pakapatawadan sa itong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibig kita, O Diyos Ama, na sa pagsubol kan tataramunin katotoohan, asin espiritu nin kabanalan sa kinaban, ibinareta mo sa katawuhan, ang makangangalas mong misteryo, itugot mo sa mo na sa pagpahayag kanto ni na pagtubod, mamidbidan ang kamurawayan kandani na Trinidad, asin sambahon ang pagkasaro sa kapangyarihan nin kadakulaan. Huli ki Jesu Kristo ang kagunanan niya mo sa imong aki,
na kaiba mong nabubuhay sa naghahadi sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Ipinapahayag sa enot na babasahon, an manunungod kan mamurawayo na persona, na kaibahan kan Diyos Ama sa kahadean. Minapahayag ini kan kadunungan nin Diyos. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Talinghaga. An kadunungan nin Diyos nagsabi, linalang ako nin kagurangnan sa kapinunan nin sa iyang gibo. Ako an enot niyang ginibo. Kaito pa, ginibo niya ako sa kapinunan. Bago pinunan, nagibuhon ang daga, daipang kaladman, daipang mga burabod nin tubig, linalang na ako. An mga bulod, asin bukid, daipa nahaman, daipa ang daga, asin kapatagan, daipang kabukabos sa daga, ako linalang na. Kan-an kalangitan, ginibo, yaon na ako duman. Kan-an dagat na sa iyang ginuguhitan sa palibot, kan sa iyang pinapahibog na pananguron sa itaas, kan ibugtak niya ang mga burabod sa kairaruman, kan tinauan niyang sagkod ang mga dagat, tanganing ang tubig dai lumampas sa baybayon, kan pinasarig niya ang daga, yaon ako sa kataid niya. Arual daw, kakawat-kawat niya. Danay na nauugma sa iyang atubang, maugma asin man sa kinaban na sa iyang linalang, maugmang kaiba kan mga aki nin tao. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan sa muyang Diyos, makangangalas an sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Sa tuya pong aawiton. Kun ako minatingkalag sa langit, gibonin sa imong mga kamot, sa bulan asin mga bituon na sa imong linalang. Ano ang tao na siya girumdumon mo, ang aki nin tao na siya atamanon mo? Siya ginibo mong hababang kadikit sa Diyos. Kamurawayan asin kaumawan an korona mo sa iya. Tinawan mong kapangyarihan sa gabos na linalang. An gabos ibinugtak mo sa iyang pamitisan. Gabos na karnero, asin gabos na baka, gabos na hayop na yaon sa kadlagan, gabos na gamgam na naglalayog, gabos na sira na yaon sa mga katubigan.
Ipinapasabot sa tuya sa ikaduwang babasahon na dapat magluya an sa tuyang paglaom sa Dios. An Espiritu Santo na inako ta sa bunyag, iyo ang tanda kan pag-ataman asin pagkamuot ning Dios sa satuya. Hinadyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya huli ki Jesukristong kagurangnan ta, sa bagsik kang pagtubod, kita naging matanos, kita nagmatuninong sa Dios. Huli ki Jesus sa bagsik nin pagtubod, kita nakalaog sa kamugtakan na ini, nin grasya na kita nauugma sa paglaom na makakamtanta ang kamurawayan nin Dios. Lain pa kaiyan, sa tuya man na ikinakaugma ang satong kasakitan. Aram niya to na ang mga kasakitan nakakapamatinios. Ang pagkamatinios nakakapadanay. Ang pagdanay nakakapaglaom. Asin ang paglaom dai nagdadaya. Huli ta ang pagkamuot nin Dios iwinara sa satuyang mga puso kan Espiritu Santo na itinao sa to. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, pagbasa ng Ebanghelyo na sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Dakol pa akong sasabihon sa indo, alagad dai panindo masasabutan ngunyan. Kun siya, ang Espiritu ng katotoohan dumatong, itutugdo niya sa indo, ang bilog na katotoohan, dai siya mataram sa iyang saliring ngaran, kundi itataram niya ang sa iyang nadangog, as inipapahayag niya sa indo ang mga bagay na maabot. Pag-uumawon niya ako, huli ta siya makua, kan halis ako, as inipapahayag niya sa indo. Ang gabos na sa diri ka nama, sa diri kuman, kaya sinabi ko na makua siya kan halis ako, as inipapahayag niya sa indo. Ang marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Diyos marhay na agaman po, Father. Ngunyan, sa bilog na simbahan, sa tuyang pinagsisilibrar, ang Domingo kan Solemnidad, kan Santissima Trinidad. Asin man sa satuyang Archdiocese, ang Domingong ini, ipinagsisilibrar bilang BEC or Basic Ecclesial Community or SKK
saralit na Kristiyanong komunidad, asin nagpapasalamat kita sa mahal na Diyos kan pagpatalubo kan sa tuyang pagtubod sa paagi kan mga saralit na Kristiyanong komunidad. Ngunyan man sa tuyang pinagpapamibi ang sa tuyang nasyon sa pagsilibrar niyato kan Independence Day. Asin lugod sa tuyang man na masabutan ang tunay na kahulugan nin katalingkasan ning independence. Ang pinakamahalagang misteryo kan sa tuyang pagtubod bilang Kristiyano, bilang mga Katoliko, bilang mga disipulos ni Kristo, iyo ang Santissima Trinidad. Parang napaka-difficile na masabutan. Unin-huli ta ini misteryo, daita man talaga ini masasabutan sa kabilugan. Alagad, igwa kita nin mga pagpahayag, pagpaliwanag na kung saan ini sa tuyang nasasabutan. Na ang Diyos saro, alagad, tulo sa pagkapersona, saro sa esensya nin pagka-Diyos, saro sa substansya nin pagka-Diyos, alagad, tulo sa pagkapersona. Ang Trinity, bako man lang na ano lang sa simbahan, sa Kristiyanong pagtubod, ninhuli tan ibang mga relihiyon, igwaman ning Trinity. Alagad bakong Trinity of God, but Trinity of Gods. Tulong Diyos. Arog kan Hinduismo. Igwasin daning tulong pinakahalangkaw na Diyos, asin rinibong mga Diyos-Diyosan. And so, but alagad ang sa tuyang pagtubod, sa tuyang Kristiyanong pagtubod, na iyuan sarong Diyos, tulong persona. Ang Diyos Ama, na iyuan sa tuyang kaglalang, ang kagibo kan gabos na mga bagay, asin man kagtao kan gabos nyatong mga pangangaipo. Ang Diyos Aki, na iyuman ang paratubos, ang tagapagligtas sa to sa kasalan, sa karatan, asin sa kagadanan. Siya nagtao sa tuya, nin pangarugan, kung paano kita mabubuhay sa kabutan asin plano nin Diyos bilang magturugang. Totoo sa kapinunan, ipinahayag nin Diyos ang sa iyang plano para sa kaligtasan nin tao, sa paagi kan pagpahayag kan sa iyang kabanalan, asin pagpamidbid kan sa iyang presensya sa banwaan kan Israel na sa iyang pinili. Sa kasaysayan kan Israel na ipahiling na niya ang Santissima Trinidad, alagad daipaini na hayag o naipaliwanag. Alagad sa kapanuan kan panahon, isinugo niya ang sa iyang bugtong na aki na si Jesus, tanganing darahon kita sa tunay na kaligtasan. Sa pag-abot ni Jesus, sa pag-utob kan sa iyang misyon, tunay na nahayag, na ipaliwanag, na ipahiling ang presensya kan tulong persona sa sarong Diyos. Asin, ang ikatulong persona sa Diyos, iyuan Diyos Espiritu Santo, na iyuan pagkamot kan Diyos Ama, asin kan Diyos Aki. Ang Diyos Espiritu, iyuan para surog na ipinasabot sa tuya sa Ebanghelyo ngunyan. Ang Espiritu nin katutuohan, na iyuman ang nagtatao nin kusog, asin kaliwanagan, tangani na mautubtaan sa mga katungdan bilang mga disipulo ni Kristo. Mga tugang ang misteryo kan Santissima Trinidad,
asin ang satuyang pagtubod sa iya, nahihiling sa satuyang pagkasararo, asin pagkaburunyog in the unity and communion of the Church, sa espiritu nin pagkamuot asin katutuohan. Tangani na kitaman matabangan kan simbahan sa pagsabuhay kan misteryo kan Santissima Trinidad, inaalok asin inaagyat man kita na pakusugon man ang satong pagsabuhay kan satong pagtubod sa paagi kan mga saradit na Kristiyanong komunidad o basic ecclesial communities. Sa istorya kan simbahan, sa gibo kan mga apostoles, Kapitulo 2, versikulo 44 sagkod 47, pinapahayag ang mga nagtutubod, nagkasararo, asin pinagsaro ninda ang sa indang pagsasadiri. Ipinabakal ninda ang sa indang pagsasadiri, asin kagamitan, asin pinaghiriras, ang kabakalan, ang kabaklan, susog sa pangangaipo kan lambang saro. Arual daw nasa templo sinda, sararo sinda sa pagbaak kan tinapay sa erokan ninda. Nagkakakan na may kaugmahan asin kapakumbabaan sa puso. Naguumaw sinda sa Diyos, marahay ang buot sa inda kan gabos na tawo. Iyo ini ang modelo, ang ladawan, kan simbahan, urog na ang pagpuon kan satuyang simbahan, ang pagtipon kan mga apostoles, asan ang mga enot na disipulos ni Kristo. Sa pagsilibran niya ito mga tugang kan solemnidad, kan Santissima Trinidad, asin kan sa Domingong kan basic ecclesial community o saradit na Kristiyanong komunidad, sa itong pinagurup-hurupan ang pagkaburunyog sa pagtubod sa paagi nin pag-adal kan tataramon nin Diyos asin sa pagpapamibi o Bible prayer group. Iyo ini ang pinaka-basic na paagi nin pagbilog kan sa tuyang mga saradit na Kristiyanong komunidad, ang pagpapararom kan sa tuyang pakasabot kan tataramon ng Diyos asin pagpapamibi sa paagi kan paggamit kan banal na Biblia. Tangani na ini magingiya, makataunin direksyon sa satuyang arual daw na pagkabuhay. Sa SKK, kita pinapakusog sa buhay nin pagtubod, sa paagi kan pagpartisipar sa buhay asin programa kan komunidad kan parokya. Pinapakusog ang buhay sakramental sa pag-ako, nyato kan mga sakramento kan simbahan, sa pagpararom kan sa tuyang pagkasabot, kan mga katukduan kan Diyos asin kan simbahan. Ang tunay na pakikisumaro kan simbahan sa arual daw na pagkabuhay kan mga paratubod. Kunbaga, ang pagbabad kan simbahan sa buhay kan mga kasaralitan. Ang mission kan BEC o SKK ngunyan, iyo na ang mga gibuhon pang simbahan, pang sosyedad, asin pang politika, na pakikipag-ulian buot, asin pagpapanibago, pakilaban para sa hustisya sosyal, pagkapantay-pantay, asin pag-aayon sa gabos o inclusivity, paghali kan mga estruktura na mapang-api, pagpamarhay kan kalidad nin salud, asin pagbuhay, pagtulod kan pagbabago sa ekolohiya, asin paghanap nin mga solusyon sa mga emerhensya sa klima, pakipagdialogo sa ibang mga simbahan, asin tradisyon nin pagtubod, asin iba pa. Daita pa man mahiling ang mga bunga kaini, alagad dai ini dapat
na maging kaulangan sa pagtrabaho, sa paglapigot, sa pagpapahalaga, sa pagforma, sa pagtuong buhay asin paghusay kan SKK sa satuyang simbahan. Sa satuya pong parokya, nagpuon naman ang SKK. Asin iyo ini ang kamauutan sa bilog na archidioceses. Ninhuli tanagkapira pa man lang na mga parokya ang nagkakaigwa nin siring na programa. Kan ako nagduman kay Mons Road, tanganing maaraman ang sakuyang assignment bago kang Holy Thursday. Sabi niya, maduman ka sa balaton, asin kaipuhan mo na duman pakusugon ang pagtubod. Ninhuli, tadakul pa ang ibang sekta, ibang relihiyon, arog kan mga aglipay. Asin, kung po pwede, itugdas o pakusugon, kung yaon na, kung naitugdas na, namukna na ang BEC o SKK, pakusugon iyan. Asin, mag-focus sa formation. Ninhuli mga tugang sa bilog na simbahan, dawa man digdi sa archidioceses, kaipuhan talaga ang hararom na formation kan sa tuyang mga paratubod. Taaram-taman na we are lacking, nagkukulang kita sa hararom na katikismo, asin man pagtukdo kan sa tuyang pagtubod, asin formation tangani na urog na mapakusog, asin tanganing urog na mapakusog an sa ilang partisipasyon sa buhay kan simbahan, sa buhay kan parokya. Kan Oktubre, kan nakaaging taon, binuksan ni Papa Francisco sa bilog na simbahan ang naiibang 2 taon na proseso nin sinodalidad na nagmamauot na liwat tawan buhay ang pagkaburunyog, partisipasyon, asin misyon sa laog kan simbahan. Susog ka ini, ang sinodo kan sinodalidad, may katuyuhan na magtao, bako sana, ninsarong beses na eksperyensya ng sinodalidad. At ang ngani, ini sarong paglakaw paabante, na kung sain ang enterong banwaan ng Diyos, dayaday na minaatid-atid na magkairibahan sa paglakbay. Ang sa itong mga SKK program sa Archdiocese nanginginutan sa mga gibuhon na ini kan simbahan. Digdi sa Pilipinas, ang mga konsultasyon ginigibo sa level kan SKK. Totoo man ng God na ang sinodalidad yaon sa pinakapuso asin misyon kan mga saralit na Kristiyanong komunidad. Sa laog kan sa itong mga komunidad nin pagtubod, urog na nahihiling na isa sa buhay ang misteryo kan Santissima Trinidad sa paagi kan sa tuyang pagkamuot, pagkasararo, asin pagtinabang-tabangan. Ngunyan sa pagsilibran niyato kan aldaw man kan independence, aldaw nin katalingkasan para sa tuyang nasyon, mamibi man kita na ang tunay na katalingkasan nangyayari sa paagi man nin tunay asin totoong pagkasararo asin man sa paagi nin katotoohan. Matindog po sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Tutubod ako sa Diyos ang makakamhan. Dadalang kan langit asin dagat, asin di Jesu Cristo,
santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, daing kasagpuran. Sa pagsamba niyato sa Diyos, Ama, Akya, sin Espiritu Santo, mamibi kita para sa mga pangangaipo kan gabos na katawuhan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan digdi sa daga, sa pasabong kan Espiritu Santo, maging tunay na liwanag kan kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na nagtutubod ki Kristo, magtalubo sa pagkasararo, na mahiling sa inda ang lubos na pagkasararo kan Santissima Trinidad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamilya sa satuyang parokya, makaarog sa Santissima Trinidad, huli kan sa indang liputok na pagkaminoroot mootan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin mga biyadi, makamate kan pagkamuot kan Diyos, huli kan pagmangno asin pagmakulog kan sa indang mga katuod asin kanatad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niyatong kadugo, makaayon sa paropakinabang nin mga santos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinyugaan sa mong pamibi. O Diyos na samuyang Ama, sa imong mabuot na pagkaharak, pasunoda ang mga puso niya mong lagalag, danay ming mamatayan, an sa imong presensya sa samuyang buhay. Huli ki Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na nabubuhay sa nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa kwasanan sindong atang, maakumalugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami sa pag-apod kan sa imong ngaran, pabanalain ni mga atang kan sa mong paglingkod. Asin huli ka iyan, kami man sana, gibuhang daing sagkod na atang sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maniniguasin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Takaibakan bugtong mong aki, asin kan Espiritu Santo, ang Diyos saro, ang kagurangnan saro, bakong sa pagkasaro nin sarong persona, kundi sa Trinidad nin sarong substansya. Ta sa pagpahayag mo, ang tinutubod mi dapit sa imong kamurawayan, inidapit sa aki mo, inidapit sa Espiritu Santo, nasasabutan ming daing pagkakaiba, tanganing sa pagpahayag kan tunay, asin daing kasagkuran na pagka-Diyos, sambahon ang pagkakaiba sa mga persona, asin ang pagkasaro sa esensya, asin sa pagkapantay sa kadakulaan. Kaya naguumaw ang mga angheles asin arkangheles, pati ang mga kirubines asin serafines, ding untok na nagkukurahaw aro-aldaw, sarong tingog na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan ka ng ganaan banal, burabulan gabo sa kabanalan, kaya mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugar niyang buot, pinasaluiban sagud sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa siyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabo sa sin magkakan kaini, to inian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis sa sinigiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan siyang pagkagadanas ng pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaharak ang nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa iyong pagkaharap, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaharaki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na inakan Diyos, ni San Jose, na sa iyang banal na esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kaheras kan buhay na ding kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman. Huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiban niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan manakakaligtas na tugo na sin pinatuod kan Diyos na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daw niya mo ang katoninungan, tangaling kami natabangan kan sa imong pagkaharak, magindani na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo.
Hesu Kristong kaguranan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Hari pagilingaan sa mong makasalan, kundian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatunino asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay sa nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinrawahan kamunin katuninungan. Peace be with you. Uya an kordero kan Diyos, uya nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maoomayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos ang pag-ako kining sakramento, asin ang pagpahayag kandaing kasagkuran asin banal na Trinidad, asin kandaing masiblag na pagkasaro, kainiman sana, magwaras sa mo, kan kaligtasan nin hawa kasin kalag, liki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po. Pamibikan simbahan ng Cáceres na nakikilakbay, nakikisumaro, nakikihiras, asin nakikimisyon. Uya kami sa atubang mo, Espiritu Santo, nagkakatripon sa ngaran mo. Magdanay kalugod sa samuyang mga puso, ika na sulong magiya sa mo. Tukduan ang dalan na dapat ming agihan, asin kung paano niya mo iyan masundan. Kaming mga maluya asin makasalan, hari pagtugot na makagibo na dai uyon sa imong kabutan. Hari pagtugot na ansa mong kakulangan sa pagkasabot, magdara sa mo sa salangdanan o magtulod sa mo sa pagpili kan karatan. Mapasamuya lugod ang pagkaburonyog sa danay mong pag-antabay, tanganing sarabay kaming maglakbay pasiring sa buhay, na daing kasagkuran, asin daing makasuhay sa dalanin katotoohan. Inigabo sinahagad mi sa imo, na naghihiro sa lambang saro, asin puso, kasaro kanama, asin kan aki, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang anunsyo. Enot, magkakaigwa po kita ng second collection, ngunya na Domingo. Ang kantidad na sa tong itatao, iririmit po sa opisina kan Arsobispo bilang tabang sa pagpalakop, asin iba pang pangangaipo kan basic ecclesial communities o saradit na Kristiyanong komunidad, digdi sa satong archdiocese. Ikadua, nangangapudan po kami sa mga interesado na maging katikista. Ang parokya nangangaipo ning dagdag na mga paratukdo kan satong pagtubod sa mga eskwelahan na sakop kan parokya. Si isay po an pwede, enot 18 anyos an edad pa itaas, ikadua, estudyante, professional o retired professional o si isay man na igwang kakayahan na magtukdo. Tabi man po magdulok sa satuyang opisina. Asin ikatulo para sa mga jóvenes na buot maglaog sa seminaryo, si mga naggraduar sa elementarya na malaog grade 7 o mga jóvenes na naggraduar ng grade 12, asin malaog nin kolehyo, o kaya young professional na nagmamawot na magpadi. Makihumapot po sa opisina kan parokya, tangani na kita po magiyahan sa satuyang mga gigibuhon. Salamat po. Collections for the week from May 30 to June 5, 2022. Cash receipts, daily collection, 16,266 pesos. Sunday collections, 25,216 pesos. Second collection for the seminary, 9,169 pesos. From the collection boxes, 7,099 pesos. Total collections for the week, 57,750 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Ortega and Salas, Ayan family, Juanito Jr. Velasco, Gracia del Castillo, Jude John Martin Ray, Mr. and Mrs. Carlos De Leon and family, Garis Cuisine, Ronnie, Maris and family, Bicolanos of Virginia Incorporated, Mr. and Mrs. Sabaldica and family, Francis R.V. Labay, Dakudao Bike Shop, and one anonymous donor. May God, through the intercession of Ina Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan malugod kamo kan Diyos na makakamhana na asinanaki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katunilungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.